رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Къамелах гӀолехь Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду-кх вай вай къамел. АллахӀ Дала боху: «ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه». ХӀара АллахӀ Делан цӀераш ю, хаза цӀераш ю, цу цӀерашца деха, и цӀерашкахь илхьад еш берш, илхьад хӀинца хӀун ду дуьйцур ду вай. Вай дӀадолийна долуш долу къамел АллахӀ Делан цӀераш юьйцуш дӀадолийна дара. Вай дешан хьалхехь аьлларг ихьсаъ бохуш дерг хӀун ду аьлла, дийцар-кх вай. Ай вай, масалан, доху Ӏаш волу Мурадо Къуръан Ӏамийна дагахь. Къуръан цо Ӏамийнехь, иза Къуръанца Ӏамал еш вац-кх иза. Ле иза Къуръано бохург деш вац иза. Юха-юха баха деза цуьнга, Ӏимранас ма-аллара, масалан. ТӀаккха цунах пайда ца хуьлу. Цо мел дукха Ӏамийча а, мел дагахь Ӏамийча а, цо бохург деш вацахь. Цу кеппара АллахӀ Делан цӀераш ахь дагахь Ӏамаярх пайда бац, и цӀерашца хьо доьхуш вацахь, и цӀерашца лело дезаш долу гӀиллакх, цуьнца йолу юкъаметтиг хьан нийса яцахь. Иза вай тӀаьххьара аьллачух дара. Амма илхьад, «وذروا الذين يلحدون في أسمائه» аьлча, я АллахӀ Делан цӀераш тавкъифи ю. Тавкъифи бохург хӀун ду? АллахӀ Дала Ша-Шех аьлларг а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг а бан яц. Вайгара хӀан-хӀа, хӀара ала мегар ду, хӀокхунах тера хӀара ю бохуш, юкъ йоккхийла яц вай иза. Тавкъифи ю иза. Цундела илхьад АллахӀ Дела йоцуш йолу цӀе цунах алар. Иза илхьад ю, масалан. И хӀума вайга ма де аьлла АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха вай кхин аьллачух хӀун дара, пайхамар ша АллахӀ Делан цӀерашца доьхуш хилла-кх АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, масалан: «وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين», аьлла цо. Айюб пайхамара, Ӏалайхиссалам, я АллахӀ, суна цхьа цамгар ю, суна гӀоли е, суна дарба де, ца аьлла цо. Айюб пайхамарий АллахӀ Делаца долуш долу гӀиллакх ду кхузахь. Я шена цхьа хӀу хьакхаделла шех, хьо къинхетаме ву-кх аьлла цо. Хьо къинхетаме ву-кх аьлла. «وأنت أرحم الراحمين» аьлла, массо а къинхетам бечарел гӀоле къинхетам берг ву-кх хьо аьлла цо. Иштта пайхамар дина долуш долу доӀа вай дийцар. Амма тахана вай юьйцур йолуш йолу цӀе, хӀара деха ду хӀокхунах дийцина вай, доцца дийца хьовсур ду-кх вай. Кхин ахь нагахь санна, иншааллаху таӀала. Ал-Малик бохуш йолу цӀе ю. Ал-Малик паччахь бохург ду. ХӀара цӀе Къуръан тӀехь дукха еана, Малик аьлла а еана, Малик аьлла а еана, кхечу кепара а еана. Масалан, АллахӀ Дала боху Суратул Хьашр чохь: «هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس». И ву иза, АллахӀ, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а Дела воцуш, АллахӀ воцург. И воцург кхин Дела ван вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш. «هو الملك», иза паччахь ву хьуна, боху цо. «القدوس السلام». Ал-Къуддус хӀокхунна тӀаьхьа йогӀуш йолу цӀе ю, иза вай юьйцур ю. Ас-Салам бохуш ерг АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю. Ал-Муъмин аьлчи АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю. Ал-Мухаймин, Ал-Ӏазиз, Ал-Джаббар, Ал-Мутакаббир. ХӀокху аятехь яьккхинарг цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ цӀе ю. ХӀокху АллахӀ Делан, хӀокху цхьана аятехь. Ал-Малик, Ал-Къуддус, Ас-Салам, Ал-Муъмин, Ал-Мухаймин, Ал-Ӏазиз, Ал-Джаббар, Ал-Мутакаббир. И ша-ша юьйцур ю вай. «سبحان الله عما يشركون». СубхьаналлахӀ бохург цара шеца ширк деш долуш долу хӀуманах кхачам бацарх, массо а хӀуманах цӀена волуш волу АллахӀ ву-кх и, субхьанаху ва таӀала. Иза хӀара аят ду. Кхин вай Суратул-Фатихьа доьшуш, «Малики йавмиддин» олий доьшу вай. «Малик» аьлла деана. Иц аяти шина кепара дешар ду. «Малики йавмиддин» ду, «Малики йавмиддин» ду. Цундела цхьаболу Ӏеламнаха хьалхара ракаӀатехь «Малики йавмиддин», шолгӀа ракаӀатехь «Малики йавмиддин» аьлча гӀоли хир ду аьлла Ӏеламнах бу. ХӀунда аьлча ши э, иза шина э кепара АллахӀ Делера, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ю иза. ХӀун башха хуьлу Маликна, Маликна ю ахь? Цхьаболу Ӏеламнаха «Ал-Малик аллази ямлик ва ла яхькум» аьлла. Малик, хӀума шен долахь ду цуьнан, делахь а цуьнан пачхьалкхалла дац-кх цуьнгахь. Ай, цуьнан шен луъург дан йиш йолуш вац-кх иза. Амма Малик аьлча, пачхьалкхалла ду цуьнгахь, шен луъург дан йиш ю, делахь а цуьнан долахь дац-кх иза. Амма АллахӀ Малик ву, Малик ву. Массо а хӀума АллахӀ Делан долехь ду, массо а хӀума АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, дола деш ву иза. Цуьнан пурбанца бен цхьаллиг вара цхьа хӀума хуьлуш дац. «Фи макъӀади сидкъин Ӏинда маликин мукътадир». Малик аьлла, мукътадир. Иза Малик бохучух ду, Малик бохучух ду иза. «Къулиллахумма маликал мулк» аьлла, массо а паччахь шен паччахь аьлла, массо а пачхьалкхалла шен карахь дерг аьлла цо. «Туътил мулка ман таша», хьайна луъучунна ло ахь и пачхьалкхалла, «ва танзиӀул мулка мимман таша», хьайна луъучуьнгара хьан доккху ахь иза. «Ва туӀиззу ман таша», хьайна луъург сий дой, хьалаойба ахьа, «ва тузиллу ман таша», хьайна луъург сийсазвой, ваӀата ву ахьа, «биядикал хайр», аьлла тӀаккха. «Биядикал хайр» бохург ша дерриге дика хьан карахь ду боху цо. Ай, цул хьалха хьахина долуш долу хӀума, сий дар, сийсазвар, и ша дерриге дика ду иза адамина хӀокху дуьненахь, делахь а адамийн дуьненан барамаца дуьстича, ша дерриге дика и ца хетахь, «иннака Ӏала кулли шайъин къадир», массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву-кх хьо боху цо. Ал-Малик бохуш дерг ал-къудрату Ӏала тасарруф бохург ду-кх иза. Шен пачхьалкхехь долахь долуш долу хӀума шен луъург дан луш верг ву-кх иза. «Из хӀува мин асмаиз-зат» боху. Ай, АллахӀ Дела шен йолуш йолу цӀерашах цӀе ю иза, мин асмаил афӀал хила йиш йолуш ду иза. АфӀал аьлча хӀума дар ду, аз-зата цуьнца шен царний дегӀаца ерг ю-кх иза, масалан. Мухьаммад иштта ву-кх аьлла аса, цуьнан цхьа сифат хьахийна. И цуьнца даимана долуш долу сифат ду. Цо деш долу хӀума ду, хӀокху хӀуманна тӀехь хӀара говза ву-кх, масалан, аьлла, цо и деш долу хӀума ду. Иза шиъ агӀо хила йиш йолуш ю хӀокху цӀергахь. Малик бин Динар бохуша, цхьа Делан гергарчу нахах цхьа гергара стаг, цо деш, цо аьлла хӀуманашах ду хӀорш. «Ана маликул мулук», Дала аьлла-кх аьлла. «Ана маликул мулук ва маликул мулук», аьлла. Ай, массо а паччахь шен паччахь, массо а пачхьалкхалла шен долахь дерг ву, «къулубул мулуки бияди», массо а паччахь шен дегнаш шен карахь ду боху цо. «Ва иннал Ӏибада, ва инил Ӏибаду атаӀуни, хьаввалту къулуба мулукихим Ӏалайхим бир-раъфати вар-рахьма», боху. Нагахь санна шен лайш шена муьтӀахь хилахь, царна тӀехӀиттина болчеран дегнаш цаьрга дерзор ду ша, къинхетам царна кӀеда хилар царна боху. «Ва инил Ӏибаду Ӏасавни», нагахь санна шен лайш шена Ӏеса хилахь, «хьаввалту къулуба мулукихим», церан тӀехӀиттина болуш болчу нехан дегнаш оьгӀазлонца, бекхамца дерзор ду ша цаьрга боху. «Фала тушгӀилу анфусакум биддуӀаи Ӏалал мулуки». Царна доӀа дарца шаьш къа ма хьега, «вадӀу лахӀум биссалахь», царна дика хилийта алий, нисбалийта алий деха, хӀунда аьлча церан дика хилар шу дика хилар царна ду шуна боху. Иза Дала аьлла аьлла олуш ду иза Малик бин Динарас, минат табиӀинах волуш ву иза. Малик, бал маликул мулук ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала, массо а пачхьалкхий, массо а паччахьий паччахь. Ва маӀна хӀаза анна аййа шайъин юмаллак маликуху АллахӀу субхьанаху ва таӀала. И хӀун ду? Массо а хӀума вай долахь долуш долу хӀума АллахӀ Дала делла ду вайна иза. Вай и карахь далахь, цуьнан иза АллахӀ Делан долахь ду иза боху цо. Масалан, байтун ямликуху инсанун мулкан хьурран шарӀийян яскунуху ва ямликуху боху. ЦӀено хуьлийла иза, гӀишло хуьлийла иза, машен хуьлийла иза, кхин хӀума хуьлийла иза, и ша дерриге АллахӀ Дала ца елча хуьлуш яц хьуна, АллахӀ Дала хьан дола яьккхина ю иза, И АллахӀ Дала хьоьга еллехь, и АллахӀ Делан пурбанца бен хир дац хьуна и ша дерриге, боху цо. أعلى طبيب боху хӀокхо, масал далош, في اختصاصه. Гуттар а хӀокху дуьненахь говза лор ву-кх иза. Говза лор чӀогӀа хьекъал долуш хила веза. إذا تجمدت خثرة في دماغه боху. Хасра аьлча тромб ю-кх иза. Цуьнан мозг чохь цхьа тромб хӀоттина, цуьнан цхьа и цӀий чу доьдучул хӀума галдалахь, иза Ӏовдал болчу нахана больнице дӀавуьллур ву-кх боху. Мел чӀогӀа и хьекъал долуш стаг валахь, тӀаккха гуттара а паччахь мила ву хӀокху дуьнен чохь боху цо? АллахӀ ву боху, سبحانه وتعالى. ХӀунда аьлча ша дерриге адамийн мел долуш долу хӀума, вай бӀаьрг, вай лерг, вай мас, вай мел долу куьг, ког, массо а хӀума АллахӀ Дала делла ду вайна. АллахӀ Дала дала а делла вайна, АллахӀ Дала амар а дина вайга хӀара де, хӀара ма де аьлла. ХӀинца вай хӀара, вай хан, хӀара жайне хьаьжча, вай хан чӀогӀа кӀезиг ю. ХӀунда аьлча АллахӀ Делан цӀераш юьйцуш долуш долу жайна, иза дуккха а дийца дезаш ду. 15 минутехь вай ца довла, йиснарг 2 минот бен яц. Цундела вай хӀокху цӀерах уггар коьртачохь ма хьахийна дӀадерзадор ду. Паччахь мила ву? Паччахь дера ву шен дегӀан лаам эшош верг. И ву паччахь. Нагахь санна дегӀан лаамо хьо эшо-кх, хьо мамлук ву. ТӀаккха и дегӀан лаам бу хьуна паччахь. Хетий шу? Нагахь санна цхьа хӀума ду вайна дезаш. И мел чӀогӀа и дезахь а, и дезаш долу хӀума вахьа а таӀийна, Дала бохург хьалдаьккхи-кх вай, вай тӀаккха бакъала паччахьаш ду вай. Нагахь санна и вайна дезаш долу хӀумо эши-кх вай, тӀаккха вай паччахьаш дац. Цундела ал-Малик бохуш долу цӀе, цуьнца вай долуш долу гӀиллакх, и АллахӀ Дала бохург хьалха а даьккхина, вай дегӀан лаам вахьа таӀабар ду-кх. Вай доцца аьлча. والله تعالى أعلم, хууш верг АллахӀ ву, سبحانه وتعالى.